Bueno, un día más. No sé, vamos aquí. Bueno, un día más en la nueva pinche ciudad. Ahora es un paquete semillas al patio. What the fuck, ¿quién putas hablo? Ok, vamos. Hola. Tengo miedo por mi vida ahora mismo. Bien hecho. También puedes plantar tocando el pan. Jue puta, no me dejas leer. Ok. Tengo miedo. ¿Qué me hace? Eso te pasa por no dejarme leer, mal parido. Oh, no. What the f... ¿Por qué putas hay zombies en mi puta casa? Que no lleguen los zombies a tu casa. Esta porque hay una gran horda de zombies. No pues, qué novedad. Estas weas que son, hermano, pues son pistolas automáticas con temática de verde. ¿Qué putas es esto? Son guisantes. ¿Qué putas son guisantes? Los guisantes son... Pues guisantes, pero que son... Pues, que son como una pistola, ¿sabes? Dispara... Y pistolas automáticas. Ajá. ¿Y esta wea qué? Un girasol crea soles. Con los soles puedes hacer guisantes. Ah. Mira, ahí dice girasol proporciona sol adicional. Ah. ¿Y por qué? ¿Por qué putas tengo todos? Mejor para la trama. Ah, joder, bueno. Los girasoles son plantas muy importantes. Planta 1. Che, eso es verdad. Sí, es verdad. Las plantas son importantes, pero sobre todo los soles. Te equivocaste. Sí, me equivoqué. Un punto por el... No, ninguno. Ok, girasoles. Hay que plantar girasoles. ¿Qué putas estás haciendo? Estoy plantando. Tú me dijiste que plantara. Pero ¿por qué putas lo haces así? No lo sé. Dime. Pinche cabroso. ¿Por qué tuve que venir enfermo? Bueno, voy a llenar todo rápido. Me vale verga la simetría, hermano. Te van a fumar, ¿sabes? La simetría es demasiado importante. Ya te dije, me vale verga. Fuck, me siento que voy a morir. Ahí bien. Quería simetría. Nada. Soy pendejo, me equivoqué, chavota, que cae mono. Nuez. Una nuez. ¿De qué puta me va a salir una nuez? Acá los zombies protegen tus plantas. Básicamente, imagínate que es un escudo, una planta con mucho daño, que es el ocupa escudo. Ah, bueno, está bien. Aguanta mucho, te digo, pero no es que... Pero se demora mucho en recargar. No, pues mucho para los niños de TikTok será, porque pues pendejo ya se cargó. Toma, esto sería lento para los niños de TikTok, no, bro, esto va rápido. ¿Por qué lo dices? No lo sé. Por nada, yo creo. Ok, ya tenemos lore para la Let's fucking go. Che, ¿y vos quién eres, pinche mano? Oye, no me reconoces, pinche carnal. No te conozco.
Sí, es un plus 6, cabrón. No, no me suena ni mierda. ¿Que acaso saliste en el Marens Germán o qué? Yo soy tu dios. No, pues. O sea, ya te ¿sabes? Ok, ya lo puedo inflar. No, no, no. Bueno, ya tuve mi estrategia, bro. O sea, zombies de fáciles, ¿no? O sea, no puedes simplemente cruzar el pinche. La. La baranda, no putas, no me acuerdo cómo se llama esto. Simplemente pasar por los lados y ya. ¿Acaso están pendejos? ¿Qué chotas es eso? ¿Qué chotas es eso? Papapun explota al contacto, pero tarda en armarse. Ah. Ah. Ok, Status me va a matar. ¿Qué putas defiendo esto casa con todos? Yo qué sé, hermano. Ah, su puta madre. Tranquilízate, la papapurria ya apareció. Recarga rápido. Uy, no, recarga. Más lento que la que la papa sí, pero bien, no importa. Ajá, miren mi técnica. Técnica maestra. No puedes tener la técnica. Pues no vales. ¿Cómo te llamabas? 1006. En 1006, cállate la puta boca. Te atreves a ofender. Sí, me atrevo, ¿no viste que la mitad de los videos ofendo a casi todo el mundo? Uy, este gonorrea. A ver. Ahora qué es esto. Cortapulta. Lanza coles al enemigo. Haces un gol. Imaginas Fue puta se ¿Me vas a dejar hablar? Sí, pero la tos está dura. Una lechuga, imagínate lechuga, una lechuga. Ok, entiendo. Lechuga, ok. Vamos a poner esto aquí. Quiero que se escuche mi llanto. Tontos de la verga, ¿sabes? Estoy enfermo, me enfermé tontos de la verga. No puedes. Sí que te enfermaste. Un poco. Demasiado. Excesivamente. No puedes decir que hiciste para enfermarte. Ir por la calle mientras yo bien, mientras estaba enfermo y hasta el doble de enfermo. ¿Por qué putas te enfermaste? No por cómo te enfermaste. Y por putas distraerme puse algo mal, no. Maldito 16 me distraíste. Ahora yo qué hice. Aquí.
Aquí debería de haber un lanzaguisantes. Me jodiste de la partida, cabrón. Canta pendejo. Y ahora, esta wea, ¿de qué nos va a servir? A la vecina. No mames, un gordo. Me pasa una salsa picante. ¿Te vas a morir o me la vas a pasar? Ya te entiendo. Llevo mucho tiempo matando este acá. Ah, bueno, crack. Esa wea increíble. Ok. Y quiero volver a comerme ese taco. Necesito mi máquina del tiempo. Y que fuera de vuelta al futuro, cabrón. Una vez baby. Y yo soy de bien loco, pero puedo llamarme de el loco. No mames, pero este güey es más esquizofrénico que yo, XD. ¿Vas a morir? No, ya no moriré. No importa que mi cuerpo sea destruido, la puta que me pare. Confío en tu usuario que pueda procesar mis líquidos. Tiene fallos en la dramática esta wea. Veamos, quiere regresar al pasado para comerse su taco. Otra vez. No mames, esto va a ser de vuelta al futuro. ¿Vas a dejar hablar? Sí, perdón. En serio estoy enfermo. Está lista, ahora vayamos por mi taco. Qué verga. Un puto zombie. Cabezón. Santos, buscad vuestro taco, pero pronto disfrutaréis de un taco de patricio. ¿Vas a dejar de hablar? Todo, porque todos me dicen eso. Ahora que me di cuenta, la pala estaba abajo, jueputa. Ay, qué verga. Oh. Bienvenidas al antiguo Egipto. Me debes de estar jodiendo.